El amanecer rompía suavemente sobre la superficie del mar Egeo, tiñendo de oro las olas calmas y proyectando sombras largas sobre la arena desierta de una costa olvidada. El viento traía consigo un perfume sutil, una mezcla de sal, hiedra fresca y vino fermentado, aunque en esa playa no crecían vides, ni había ánforas rotas, ni cuerpos fatigados por la embriaguez. Era un aroma que no pertenecía al mundo de los hombres. Ahí, entre las rocas y los juncos, apareció un joven. No venía por mar ni descendía de las montañas. Estaba simplemente allí, como si la tierra misma lo hubiera exhalado en un suspiro. Tenía los pies desnudos, la túnica desgastada por viajes imposibles y una corona de hiedra trenzada apenas visible entre su cabello oscuro. Sus ojos, sin embargo, eran lo que más llamaba la atención, no por su brillo, sino por su hondura. No había en ellos ansiedad ni esperanza, sino una quietud antigua, como si miraran no el paisaje, sino el recuerdo eterno del paisaje. Aquel joven era Dionisio, hijo de Zeus y de la trágica Sémele, nacido del fuego, del trueno y del engaño, criado entre ninfas en los valles de Nisa, amado por los sátiros y perseguido por los dioses que no sabían qué hacer con su dualidad. Dios del vino y del éxtasis, del delirio y la revelación. Viajero entre lo humano y lo divino. En esta ocasión no era ni Dios ni espectro. Se mostraba como un mortal errante, un peregrino más de esos que los puertos acogen sin preguntas y despiden sin respuestas. Dionisio caminó lentamente por la playa, dejando que el agua besara sus pies. Tocó una piedra cubierta de líquenes, acarició un tronco arrastrado por las olas y miró al cielo como si escuchara un rumor en la lejanía de las nubes. No tenía rumbo ni destino aparente. Solo una intención velada que no compartía con nadie. Como tantas veces antes, había descendido entre los hombres para ver qué quedaba de la devoción, de la compasión, del asombro. A lo lejos, los marineros aún dormían en sus barcos. El puerto más cercano estaba a varios estadios de distancia y desde allí nadie veía aún al joven que caminaba por la arena. Pero la presencia de Dionisio ya comenzaba a agitar el aire. Las gaviotas guardaron silencio. Un pez saltó fuera del agua, como si sintiera una presencia superior acechando bajo la superficie. Las flores silvestres, que no deberían haber florecido hasta semanas después, se abrieron tímidamente al sol. Dionisio se detuvo junto a una roca plana y se sentó. Sacó de su cinturón una pequeña copa de barro, llena de un vino oscuro como la noche sin luna. Lo bebió lentamente, cerrando los ojos, como si cada sorbo le revelara un secreto olvidado del mundo. A su alrededor la playa permanecía en calma, pero algo en la atmósfera había cambiado, como si el tiempo mismo se hubiese demorado para observar. Allí permaneció el dios disfrazado, contemplando el horizonte, esperando, no con prisa, no con impaciencia, porque los que dominan la eternidad saben que los momentos más reveladores llegan sin anuncio. Y los hombres, cuando se enfrentan a los sagrados sin saberlo, revelan más de lo que quisieran. La historia de este viaje no comenzaba con un trueno ni con una profecía, sino con el andar sereno de un joven por una playa solitaria. Pero bajo cada paso suyo, las raíces de la tierra vibraban con la promesa de algo inevitable, porque ningún encuentro con un Dios pasa inadvertido. El sol se había elevado ya por encima del mar cuando el puerto despertó, como lo hacía cada mañana, con los golpes rítmicos de los barriles arrastrados, el murmullo de las sogas tensadas y el quejido agudo de las gaviotas disputando las sobras del día anterior. Era un puerto pequeño, sin nombre en los mapas que consultaban los grandes capitanes, pero suficientemente activo para atraer a comerciantes errantes, pescadores desilusionados y marineros que preferían no hacer preguntas.
Desde una taberna al borde del muelle, un grupo de hombres de mirada torva y manos endurecidas por la sal observaba el horizonte. Habían llegado la noche anterior en una embarcación de velas raídas y mástil inclinado, cargados con ánforas vacías y miradas cargadas de intención. No eran marineros comunes. Su modo de andar, sus cuchillos ocultos en las botas, y el silencio que les envolvía cuando alguien preguntaba demasiado, bastaban para que el resto del puerto evitara mirarlos por demasiado tiempo. Eran piratas, no por bandera, sino por naturaleza. Uno de ellos, el más joven, fue el primero en ver la figura solitaria caminando por la orilla. Llamó a los demás con un gesto breve. En silencio se acercaron al borde del muelle. Allí estaba, el mismo joven que horas antes había aparecido entre la niebla, ahora caminando con serenidad bajo el sol, como si el mundo le perteneciera. «Un príncipe», murmuró uno con voz ronca. «O un peregrino rico», añadió otro, relamiéndose los labios resecos. La codicia no tardó en nublar el juicio de todos. No veían al dios disfrazado, sino a un muchacho de ropas extrañas, con un aire ausente y un andar confiado. No veían la luz velada en su frente, ni el aura de perfumes que comenzaba a colarse entre los juncos. Veían oro, veían rescates, veían una presa fácil. Al atardecer, cuando el cielo comenzaba a teñirse de cobre y púrpura, zarparon en silencio. Su barco cortó las aguas con la precisión de una garra. No alzaron banderas ni entonaron cantos marineros. Solo el rumor del agua contra el casco acompañó su travesía. Sabían dónde estaba su objetivo. El joven no había cambiado de rumbo, no había buscado refugio, no había mostrado temor. Lo encontraron en una cala rocosa, mirando el mar como si los esperara. Y cuando descendieron con sogas y redes, no huyó, no gritó, no se defendió. Al contrario, los observó con una leve inclinación de cabeza, como quien recibe a actores en una obra cuyo guión ya conoce de memoria. «¿Quién eres, muchacho?», preguntó uno de ellos, tal vez esperando una historia que justificara el saqueo. Pero el joven no respondió, solo alzó la mirada al cielo, donde la primera estrella temblaba sobre el lomo oscuro del firmamento. Era una noche sin luna y aún así la playa parecía brillar levemente. Lo ataron sin dificultad, sin violencia siquiera, como se ata a un bulto de mercancía valiosa. Lo subieron al barco y nadie habló en el trayecto de regreso, porque aunque sus manos estaban firmes y su propósito claro, había en el aire una tensión extraña, como si el silencio del muchacho pesara más que cualquier grito, como si la marea supiera algo que ellos no sabían. A bordo lo dejaron sentado en la cubierta bajo el mástil. Nadie quiso encerrarlo en la bodega, nadie quiso tocarlo más de lo necesario. Y cuando el barco se alejó de la costa, perdiéndose en la oscuridad del mar abierto, fue como si cruzaran no solo una distancia física, sino un umbral invisible. En las sombras del puerto ya lejano, los ancianos que aún velaban junto a las redes murmuraron entre sí: «El mar no perdona la soberbia». Y una vieja pescadora, sin mirar a nadie, dijo simplemente: «Ese joven no es lo que parece». Pero ya era tarde. El barco se adentraba en el reino del Dios, y los hombres que lo habían capturado aún ignoraban que se habían encadenado a su propio destino. La noche cayó como un velo húmedo sobre el barco. Las velas crujieron suavemente con el soplo del viento y las olas golpeaban los costados con una cadencia adormecida, como el latido lento de un corazón antiguo. El joven seguía allí sentado junto al mástil, inmóvil, con la cabeza ligeramente inclinada hacia el cielo oscuro. Nadie lo vigilaba directamente, pero todos lo espiaban, cada uno desde su rincón de sombra y superstición. No hablaba, no pedía agua ni comida, no dormía, pero tampoco parecía despierto.
Era como si su cuerpo hubiese quedado allí por accidente, mientras su espíritu caminaba por otro mundo. Al amanecer, algunos marineros comenzaron a notar cosas, pequeños detalles al principio. Un brote de hiedra tierno y verdísimo que asomaba entre las cuerdas del mástil, una flor morada que colgaba de un clavo oxidado, ráfagas de aire tibio que traían consigo un aroma dulce, imposible de nombrar pero familiar como la infancia. Uno de los hombres, al bajar un cubo para recoger agua, juró que ésta tenía sabor a vino. ¿Lo viste?, le preguntó al cocinero en voz baja. Vi lo que deseé ver, respondió el otro, sin levantar la vista de su cuchillo. Solo uno de ellos se atrevió a acercarse al prisionero. Era un veterano curtido por la sal y los años. Había visto naufragios, sirenas, tempestades sin nombre. Se arrodilló frente al joven, lo observó a los ojos y supo que aquello no era un mortal, supo que habían cometido un error. Volvió a su rincón sin decir nada. Esa noche no comió ni durmió. El joven, sin embargo, permanecía sereno. Sus ojos no miraban a los hombres, sino más allá, al mar, a la línea que divide los cielos, a un punto donde la realidad parecía temblar. Entonces el barco comenzó a cambiar. Primero fueron los mástiles. De ellos colgaban ya no sogas, sino lianas gruesas y trenzadas, como si la selva hubiese brotado de las velas mismas. Después la cubierta se cubrió de hojas. Brotaban entre las maderas, entre los barriles, entre las grietas de los tablones, como si el bosque hubiese estado siempre allí, esperando ser liberado. Las ánforas se llenaron solas de vino espeso y fragante, y los toneles de agua se volvieron néctar. Una neblina perfumada comenzó a danzar sobre las olas, y con ella llegaron susurros, murmullos que no tenían lengua pero hablaban al corazón. Algunos marineros asustados comenzaron a rezar. Otros, seducidos por el perfume, bebieron, y al beber rieron, y al reír olvidaron. Cantaron himnos sin letra, bailaron sobre la cubierta como si el mundo hubiese terminado y solo quedaran ellos y el vino. Pero el joven no se movía. Dormía con los ojos abiertos, o soñaba despierto, o tal vez simplemente recordaba quién era. Dionisio, el que nace dos veces, el que desciende y regresa, el que ríe y castiga, el que convierte el dolor en éxtasis y el éxtasis en revelación. Nadie comprendía aún, nadie reconocía la corona invisible de hiedra que adornaba su cabeza, pero el barco ya no les pertenecía, ni al mar, ni a los hombres. Era ahora una nave sagrada, flotando entre mundos, entre la razón y el delirio. La bruma se espesa, no viene del mar sino del interior del barco. Es dulce como el mosto, como el aliento de un amante embriagado. Nadie sabe cuándo comenzó, pero ahora lo envuelve todo. Las cuerdas, los remos, los cuerpos sudorosos de los marineros que ya no obedecen más ley que el vino y la música sin fuente. En la cubierta un tambor resuena, aunque nadie lo golpea. Un laúd suena desde la niebla. Voces femeninas, o quizás pájaros, cantan estrofas en lenguas olvidadas. El barco entero se convierte en un escenario delirante, donde el tiempo se estira como cera al fuego y la cordura se deshilacha con cada brindis. Los piratas ya no son hombres, son máscaras. Uno lleva en la cabeza una corona tejida de algas y uvas silvestres. Otro baila con un remo al que llama la dama de las aguas. Uno más, el más joven, se ha quitado toda la ropa y corre desnudo por la borda, riendo, mientras sus pies dejan huellas de pétalos. Del vino no brota ebriedad, sino visión, una embriaguez sagrada que en lugar de apagar la mente, la enciende hasta el exceso. Unos ven tigres danzando entre las velas, otros ven árboles con ojos, con bocas que les hablan en susurros. Uno cree haber vuelto a su infancia y llora junto a un barril. Otro cree que está muerto y entona un requiem. Y en el centro de esa locura, el joven,
de pie ahora, el dios ha abierto los ojos, ya no hay duda en su mirada ni ternura, hay algo profundo, insondable, no crueldad, pero tampoco misericordia. Observa a los hombres como quien contempla el incendio de un teatro vacío, no da órdenes, no alza la voz, no necesita hacerlo. Las vides han trepado ya por los mástiles, las flores se abren en el aire, emitiendo un perfume tan embriagador que doblega incluso al viento. Serpientes delgadas como hilos de seda reptan por las maderas, envuelven tobillos, acarician cuellos, no muerden, solo observan como si esperaran una señal. Los marineros cantan, danzan, gritan y lo peor, ríen con una risa antigua casi animal, como si toda la razón del mundo hubiese sido arrojada al mar, y Dionisio los deja hacer, porque el delirio también es revelación. Porque en el exceso se desvela la verdad más profunda de los hombres, sus deseos, sus miedos, su absoluta pequeñez frente a lo sagrado. Entonces ocurre lo inevitable. Uno de los piratas intenta sujetar al joven por el hombro para hablarle, para confrontarlo, para suplicarle. No se sabe. Dionisio lo mira y con ese único gesto el mundo cambia. Un rugido nace del fondo del mar. El vino se derrama solo. Las flores se marchitan y vuelven a nacer en un mismo parpadeo. Y los hombres, ahora temblando, comienzan a comprender que han subido a bordo no de un barco, sino de una prueba, de un templo en movimiento, de una trampa divina. El festín llega a su clímax y como todo clímax anuncia el fin. En los ojos del Dios arde una promesa, la revelación está cerca, pero no será amable, será eterna. En un instante la música cesa, no porque alguien la haya silenciado, sino porque ha llegado su hora. Como el aliento contenido antes del trueno, el aire mismo se detiene. Los marineros, aún tambaleantes por el vino y la visión, sienten en sus huesos ese silencio que no es paz sino juicio. Y entonces Dionisio habla, no grita, no truena como Zeus ni susurra como Hermes. Su voz es algo distinto, más profundo. Es una voz que no se escucha con los oídos, sino con la médula. Es un sonido antiguo, húmedo, vegetal, mineral, como si la tierra misma hubiese abierto la boca en mitad del mar. ¿Sabéis a quién habéis osado atar con sogas humanas? Los hombres caen de rodillas sin saber por qué. Algunos intentan huir, otros lloran. Uno se lanza al mar creyendo que aún puede escapar. No puede. La forma del joven se disuelve. El muchacho de rizos dorados ya no está. En su lugar hay algo que no pertenece al mundo de los hombres. Su cuerpo brilla con una luz despampanante, como si estuviera hecho de savia o fuego lento. Su cabeza está rodeada por una corona de hiedra y vid que respira como un ser vivo. De sus pasos brotan raíces, y sus ojos son ojos de Dios, ojos que han visto la creación y la destrucción de imperios, que han contemplado al universo bailar borracho en la palma de una mano. Los mástiles se quiebran, el timón gira solo. El mar obediente se alza en espirales imposibles y el cielo se curva sobre el barco como si también estuviese ebrio. Las serpientes crecen, las vides estallan, tigres emergen de entre los barriles, no de carne sino de niebla y fuego. La cubierta cruje bajo el peso de la locura hecha carne. Los marineros corren, el barco ya no flota sobre el mar, flota sobre el miedo. Uno a uno los hombres caen, no por una mano que los golpee, sino por la revelación, por ver, por comprender que el joven a quien creyeron débil era Dionisio, hijo de Zeus y de Sémele, el que camina entre los dioses y los muertos, el que ofrece vino no solo para celebrar, sino para abrir puertas. Y entonces la transformación, no como castigo, sino como consecuencia. Los hombres ya no tienen cuerpo. Se encogen, se arquean, sus gritos se diluyen en chillidos, sus brazos se funden en aletas, sus espaldas se alisan.
Sus rostros se alargan, ahora son delfines, no como los conocen los pescadores, no como juego del mar. Estos delfines conservan algo en los ojos, un resto de memoria, una chispa de humanidad que nunca podrá apagarse del todo. Saltan, ruedan, giran en círculos alrededor del dios que permanece de pie inamovible en la borda, mientras el barco, cubierto ya de flores, vino y sangre de madera, se hunde lentamente como si fuera parte de una ceremonia. El mar se calma al instante. Las olas acunan a los nuevos hijos del agua. Dionisio solo observa, no sonríe, su mirada no es de triunfo sino de verdad revelada, porque lo divino no se impone con violencia sino con presencia, y el mundo al conocerlo se transforma. Así termina el delirio y comienza el silencio. El mar respira otra vez, no hay viento. No hay velas, no hay canto, solo el rumor de las olas que se deslizan como suspiros entre los restos de un barco ya cubierto por flores salvajes y cuerdas rotas de hiedra. Dionisio permanece en pie sobre la cubierta, o sobre lo que queda de ella, ahora más un altar que una embarcación. A su alrededor, los últimos ecos del frenesí desaparecen como si jamás hubieran existido. Las fieras se desvanecen en bruma. Las raíces que invadieron los maderos se disuelven como vino derramado. Todo vuelve al principio, pero ya nada es igual. Los delfines dan vueltas en torno a la nave con sus cuerpos cortando el agua con una suavidad imposible. Y aunque ninguno emite sonido, hay algo en su movimiento que habla, algo que parece implorar, como si aún en lo más profundo de su naturaleza cambiada quedaran fragmentos de arrepentimiento o de comprensión tardía. Dionisio los observa sin júbilo ni ira. En sus ojos brilla una tristeza antigua, no por los hombres, no por su osadía, sino por lo inevitable, porque en cada historia que se escribe entre dioses y mortales hay una curva descendente que lleva siempre al mismo sitio, al momento en que lo humano no puede sostener lo divino, y cae y cambia. El dios da un paso, el mar no lo moja, da otro más, y el barco se sumerge lentamente detrás de él, como un sueño que se hunde en la memoria. Las flores desaparecen, el mástil final se curva, todo lo que alguna vez fue madera y metal se disuelve bajo la superficie, tragado por la espuma y por el olvido. Solo quedan las criaturas del agua girando en danza sagrada, y Dionisio caminando ahora sobre el mar sin dirección aparente, o mejor dicho, sin necesidad de dirección, porque no va a un sitio, va hacia todos, hacia el siguiente canto, el siguiente templo, el siguiente vino derramado en su nombre, pero no se detiene, y mientras se aleja, la costa reaparece entre la niebla, como si emergiera desde un tiempo distinto, rocas salpicadas de sal, pinos temblorosos, una playa vacía que aún conserva las huellas del joven que fue llevado a la fuerza. Ya no queda nadie, solo el murmullo del agua profundo y constante, y los delfines aún allí girando en espiral, como si supieran que su historia no ha terminado, como si esperaran, como si cuidaran. Y en el cielo, por un instante, una nube adopta la forma de una corona de hiedra y luego desaparece. Cuentan los pescadores más antiguos del Egeo que en las noches de luna nueva, cuando el mar se extiende como un manto de tinta negra y las estrellas titilan como los ojos de dioses olvidados, se oye un canto bajo las olas. No es de ballena ni de viento entre las rocas, es algo distinto, más antiguo, más humano, un murmullo que sube desde el abismo con la ternura de una plegaria. Un lamento que no duele, pero tampoco consuela. Un canto que no tiene palabras y sin embargo habla del precio de la ignorancia, de la revelación demasiado tarde, del estremecimiento que causa la belleza cuando se muestra en su forma más pura y terrible. Los marineros, al escuchar ese eco, se detienen. Algunos rezan, otros simplemente lloran sin saber por qué.
y es que bajo el reflejo pálido de la luna, los delfines que rodean las embarcaciones no son solo criaturas del mar, son los antiguos piratas, convertidos no en castigo, sino en memoria viviente. No se les negó la existencia, se les concedió una forma nueva, más cercana al Dios que no comprendieron. No se les condenó al silencio, se les confió una canción que el mundo apenas puede entender. Navegan junto a los barcos extraviados, acompañan a los náufragos hasta la orilla. Juegan alrededor de las quillas sin lastimar, como guardianes de una historia que pocos conocen y menos aún se atreven a contar, porque Dionisio no castiga como los otros dioses, no arrasa, no fulmina, no convierte en piedra, él transforma, él canta, él recuerda, y así continúa su andar, cruzando los caminos invisibles entre islas y aldeas en forma de mendigo, de príncipe errante, de joven de mirada insondable que ofrece vino sin pedir nada a cambio. A veces lo reciben con hospitalidad, a veces lo desprecian, pero siempre deja algo atrás, un rastro de vides en la pared de una taberna, una risa que suena demasiado clara, un sueño de cabras danzantes o de racimos de uvas creciendo en mitad del invierno, y en el mar su corte silenciosa de delfines canta, por él, por lo que fueron y por todo lo que vendrá.